Dili. No ita-boot sira katak daudaun ne'e parte husi Konfederasaun Desportu Timor-Leste realiza marsa hodi komemora sira-nia ezisténsia ne'ebé mak durante ne'e sira hala'o iha Timor-Leste. Tanba ne'e ita-boot sira atu hatene kle'an liután kona-ba marsa no mós atividade ba ohin loron nian, mai ita akompaña hamutuk iha ami-nia live stream. Ne'ebé maka ne'e ita akompaña atleta husi modalidade hotu ne'ebé maka hamahon an iha estrutura husi Konfederasaun Desportu Timor-Leste ne'e daudaun ne'e konsentra hamutuk iha GMT, hafoin hala'o marsa husi GMT ba to'o iha BJ Habibie, no daudaun ne'e fila fali husi BJ Habibie mai iha GMT. Tanba ne'e daudaun ne'e sira sei akumula hamutuk iha GMT hodi sei partisipa nafatin iha atividade balu ne'ebé mak prepara husi parte CDTL. Tanba ne'e ida-ne'e mak informasaun ne'ebé ami relata ba ita-boot sira iha jináziu GMT Dili. No atu informa de'it ba ita-boot sira katak modalidade sira ne'ebé partisipa ba iha marsa ba loron ohin nian maka hanesan husi parte modalidade taekwondo, karate, husi mós atletizmu, boxing, inklui mós ho modalidade sira seluk tan. I hafoin de hala'o tiha marsa hotu sei kontinua ho atividade ne'ebé maka prepara ona husi CDTL kona-ba formasaun balu ba iha modalidade sira hodi komemora hamutuk loron importante CDTL nian. Di'ak maluk sira, ida-ne'e mak informasaun badak ne'ebé husi ha'u no Waimagun ne'ebé relata ba ita-boot sira iha jináziu GMT Dili. Tarde. Lebih tarde. Di'ak maluk sira, ida-ne'e mak informasaun badak ne'ebé ha'u relata ba ita-boot sira husi jináziu GMT Dili, husi ha'u no Waimagun, sei fila hikas ba ami estúdiu Televizaun Timor Post, Bebora, Dili.